Namahoro abantu mari muri groupe umeze neza. Amajwe turashima. Turi muri Oman. Ubu turi kumwe n'umurundi kazi yagwaye mu mutwe. Nukuvuga arasara. Rero ava mu Cibitoki. Abantu bamuzi mudufashe kurondera biwabo tubibamenyeshe. Hama yitwa Marie Chantal. Ava mu Cibitoki. Rero muturondereza biwabo nta nimero zabo dufise. Ego yitwa Marie Chantal. Jesus is coming today. Thank you, my Lord. Oh, Simba of Judah. Jesus is here. Seven up, seven up, seven up, seven up. Jesus, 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 Jesus. Karam Arhin, Karam. Jesus, Karam Arhin. Arhin, Karam, Jesus. Yalla. Sura chofi baba, Arhin, baba. One baba mshaniti. One baba. Jesus coming today. One baba mshaniti. Baba mshaniti. Baba. Nkuko mubibona uyu ni umurundikazi ari muri Omania. Murazi abantu bari mu bihugu by'Abarabu barahura n'ingorane nyinshi, harimo kuba traumatize bikabaviramwo gusara. Nkuko muvyumvise yitwa Marie Chantal, akaba ari umurundikazi avuka mu ntara ya Cibitoke. Si ibintu bisanzwe kuko amerewe nabi kandi biraboneka. Nagira sabe abantu mushobora kumenya abiwabo canke abo mumenya mu bitubwira kuri WhatsApp yacu please 358 46 58 31 314. Abamenye biwabo nabo bivuga, hanyuma tukabishikana hariya. Reka mbanza ndabereke umva yagwaye mu mutwe. Reka mbanza ndabereke ibintu ariko arakora n'amajambo ariko aravuga mu yumvirize. Hano yari kwibarabara. Seven up, seven up, seven up, seven up. Jesus, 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 Jesus. Karam Arhin, Karam. Jesus, Karam Arhin. Arhin, Karam, Jesus. Yalla. Sura chofi baba, Arhin, baba. One baba mshaniti. One baba. Jesus coming today. One baba mshaniti. Baba mshaniti. Baba. Baba mshaniti. Jesus is coming. Seven up, seven up, seven up, seven up. Jesus, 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 Jesus. Karam Arhin, Karam. Nkuko mubibona aho ari mwibarabara aguma ategera abantu avuga ngo Jesus, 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 kandi nuko nyene yagwaye. Ndabibutse ko ari mu bihugu by'Abarabu, ni ibihugu udashobora kuvuga ngo Jesus bagenda batakwirahiye mugabo kubera nyene
atabwinga agifise arabivuga, yagwaye hahamuka mu yandi majambo, ntiyabuze ivyamuteye ubwoba, ivyambara agahinda k'akazi, akaba ukuntu nyene akaba parantuze nyene akaba agaturubura nyene, birababaje. Bahavuye bamufata baramujana bamushira mu nzu, hanyuma baramwugarana, ariko naho nyene aguma afukamanga avuga ngo Jesus Jesus, asaba asaba Yesu Yesu. Nukuri birababaje. Reka mukurikire n'aka gace murabe mwumve ivyo yariko aravuga. Jesus is coming today. Thank you, my Lord. Oh, Simba of Judah. Jesus is here. Hano rero yari mu nzu aho bamwugaraniye aguma avuga ngo Jesus Jesus, muri make yaturubuye. Uwo gira icyo adufashije yadufasha, hanyuma ab'iwabo bakabimenya, hanyuma tukaraba uburyo kumbure bamufasha agataha. Ndabakengurukiye rero nshuti zanje. tumeze neza, twe turashima Imana, nizere namwe ko muri amahoro. Hama umuntu yobatse abiwabo n'uyu muntu yobakoze cane, abaturonderere yagize ikibazo ari muri Omani, yagize ikibazo yavuye no ku kazi, yego aho turi turamufise, kandi muba mukoze cane mudufashije kugira turabe ko twomenya abiwabo, kubera nta biwabo tuzi, kugira bamenye ikibazo afise umuntu wabo. Tumeze neza, twe turashima Imana, nizere namwe ko muri amahoro. Hama umuntu yobatse abiwabo n'uyu muntu yobakoze cane, abaturonderere yagize ikibazo ari muri Omani, yagize ikibazo yavuye no ku kazi, yego aho turi turamufise, kandi muba mukoze cane mudufashije kugira turabe ko twomenya abiwabo, kubera nta biwabo tuzi, kugira bamenye ikibazo afise umuntu wabo.